Бүгүн олунньу 11 күнүгэр аан дойду үрдүнэн науканнан дьарыктанар дьахталлар күннэрэ бэлиэтэнэр. Онон бу сарда биһиги студиябытыгар ыалдьыттата ыҥырдыбыт. Филологическай билим докторын, Саха сиринээҕи гуманитарнай чинчийии уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар кыһалҕаларын институтун саха тылын салаатын сэбиэдиссэйин Надежда Ивановна Данилованы үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Бүгүҥҥү бырааһынньыгынан эйигин истинник эҕэрдэлиибит. Отон наука диэн оттон бу дьахтарга наука дьахталлар наукаҕа киирбиттэрэ диэн олус үчүгэй буоллаа. Хайдах хаҕалаабыккын наукаҕа киирбиккин? Оттон мин ыратты Тойбохой орто оскуолатын бүтэрбитим. Уонна тута Ленинградтааҕы государственный университекка Восточный факультет тюркскай тыллар кафедраларыгар үөрэнэ киирбитим. Онно 5 сыл үөрэнэн бүтэрэн бараммын манна оччолордооҕу академия Сибирдээҕи салаатын Саха сиринээҕи салаатыгар филиалыгар ити тыл, литература уонна история институтугар үлэлии киирбитим. Ити институт эһиги билэргит курдук гуманитарнай чинчийии уонна аҕыйах хотугу аҕыйах саанах норуоттар проблемаларын института диэн аттанар. Ити курдук. Онон мин уопсайынан наукаҕа биллэн турар суолум, олоҕум уһун. Ол үлэлии киириэхпиттэн атын сиргэ мин ханна да халбарыйбакка билиҥҥэ диэри үлэлии сылдьабын. Отой дьэ билигин бу саха салаатын сэбиэдиссэйин үлэлиигин, онуоха дьэ бу бу саха тылын билиҥҥи туруга хайдаҕый? Этэллэр дьолох химэлийэн хүтэн эрээрэ оҕолор барда олох кыра эрдэхтэриттэн нууччалыы тылга бардылар улуустар нэһилиэктэр эрэ баар буоланнар биһиги хахытылбыт бу хаалан иһэр иҥэринэн эриһэбит диэн манна туох диэн санаалааххыный? Оттон биһиги дьиҥинэн биһиги академическай научнай тэрилтэ буоллахпыт дии. Биллэн турар, онон биһиги сүрүн сорукпут фундаментальнай чинчийии диэн. Ол гынан баран ити прикладной боппуруоһунан эмиэ дьарыктанабыт. Биһиги салаабыт иһигэр социолингвистика бөлөҕө диэн баар. Итиннэ билигин ол гынан барытын иккиэх киһи үлэлиир. Эрээри кинилэр дьарыктаналлар. Ити төһө оҕо сахалыы үөрэнэрин, төһө киһи сахалыы саҥарарын, саха тылыгар уопсайынан хайдах дьоннор сыһыаннаахтарын иҥин опрос оҥороннор анкеталаан тухтууллар, ыйыталлар ити туһунан. Ол гынан баран биллэн турар биһиги саныахпытыгар ити куһаҕан мөлтөх диибит саха тылын туруга. Эрээри холобур Россия учуонайдара этиллэринэн өссө аҕыйах ахсааннаах норуоттар тылларын ылан тэҥнээн көрдөххө саха тылын туруга үчүгэй диэн кэпсииллэр тоҕо этэллэр тоҕо диэтэххэ биһиэхэ бу билэргит курдук киэҥник сахалыы иһитиннэрэр биллэрэр массовай информация араас средстволара бааллар хаһыаттар кинигэлэр тахсаллар саха тылынан оҕолор үөрэнэллэр диэн ити курдук биир өттүнэн таһыммыт наһаа мөлтөҕө суох диэн ол гынан баран биһиги таһыммыт мөлтөҕө диэн билигин тыл култуурата түһэн турар биллэн турар сөп онуоха ити тыл культуратыгар дьиҥинэн итиннэ утумнаан дьарыктаныахха наада тыл культурата диэн туга этэҕин тыл культурата диэн ити таба саҥарыы таба суруйуу ити ити барыта тыл культурата буолар. Сөптө уонна истиил боппуруоһун ити барыта Холобур манна киэн били дьоннор били убаастаан бу ытыктабыллаах көрөн олорно били эһиги инден били тылбаастаан нууччалыттан тылбаастаан этэбит. Оннук курдук буолбакка итинник били культура Оттон үгэс быһыытынан эн буолуохтаах. Саха киһитэ эн диэн кимиэхэ киһиэхэ барытыгар этэр. Аны туран эн диэн этэрим өссө чугастык эйиэхэ болҕомтоҕун болҕомтобун ууран этэбин диэн. Төрүтүн эһиги диэтэхпинэ хас киһи олорор Оннук курдук буолар. Сөп. Надежда Ивановна тобу тиһасырда кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккар эйиэхэ махтанабыт. Оннуттан кырдьык бу бүгүҥҥү үрүлээх күҥҥүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Кырдьык сахабыт тыла бу Аны олунньу 13 күнүгэр диэн төрөөбүт ийэ тыл уонна сурук-бичик күнэ буолаары турар. Ону бу кэлэн иһэр улахан эмиэ дьоһун бырааһынньыкпытынан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит. Эһиэхэ барыгытыгар эмиэ махтал. Эҕэрдэҕэ тигин. Уонна биллэн турар мин эмиэ бииргэ үлэлиир дьоммун эҕэрдэлиибин. Син оттон биһигинниин бииргэ буолуҥ.